Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 25 tarík Epril 2018, añí Nur Hawalong onoráre Ruáingga MCN or hóbor hoiyúm, ziyánor duara Ruáinggattí faida ó. Faida bondir mazé boóut dhoilla, ze ziyántu gorí fare yíantu goró, faidar honó hom nái. Abiyar baade zaiyóre foóilar loórot mazé NLD edde Cénkairé partiye dase, anda loiyóre haráhari diyé dé Ruáinggar gín loiyóre yíanoré kiyal goillé bicí behétor óibo. Cénkairé partittí aziya elan goijjé dé Rengunor mazé sairgúa fañssúa dase maincé Cénkairé partir ziín gujja asé híine. Mok nam ki hoiyúm? Mok nam ín hoilé yás gonda thaim zaibou de hono hór, hítarar héngorí hono ín añárattí giyar guccí noó de, Ruáinggar guccí noó, taráre héngorí añára thaitel diyóre hotá hoibálla bóli zorurot noó, Mok Mok hóraf koum. Tóile Céngairé partir mazé ziín mamela ehón noiya gorí tulí ainné, ki hoódde Céngairé parti olaye hoódde kissú din age UEHRD r Doktor Ong Thenza hoódde íte loi ar Doktor Wime e hoódde íte loi Bangladecór mazé 11 taríkottí 14 tarík fán accíl dé eçé, ítara dase golot hotá ekkán híntu aiyóre hoói di félaiyé ehón. Ki hoódde Ruáinggare dase Cénda giya noni, ikká ikká aza gorí faribó hoódde cisíyan. Foóila nofaribó en hoór, Pounzen lé luwa foribó en hoiyé, Pounzen lé illa de tó sibi dóijje, Pounzen lé hoódde ekulte ekule, faraite ek tonot, ek tonot, faraite tókan za laibó, Pounzen lé hoódde cisi ano laibó, yá ekkán tókan za, yá ekkán diyan ekkán noó eçé. Tóile yían zettór mazé duniyai olaye sibi dóijje mottor maincé muke muke juab der, tará media mitin uggúa goríyore hoódde, tuáñra añára Pounzen lé loilé yó, loilé aza gorí faribó en hoór. Héinla hoil, lekin abbar Pounzen lé sára yó aza gorí faribó, héen hoiyóre héinla guá nelai dil. Yá hoódde Pounzen lé táile uddá mone hoóde yían mazé tezai nofaribó. Midiling uggúa baiyúm né noóile, endila ottót kén, endila kén, kissú tale male boiyón accíl. Iín, e hotá iín fúnibolla kissú kobi kobi kissú kissú tale nale boá foré. Toi wokto hóraf hísabe boói nofaré, noóile e ottór mazé boá foittó hámaka. Toi Pounzen lé loiyóre baade uddá sorkare ziyón mazé niki akkuáñre dibó, yíañt zai faribó, noóile nofaribó, yían dase Céngairé partir torfótti aziyar elan. Embesi kath ziíne loór, ziíne loiyó, kissú maincóre zulúm goríyore luwai diyé, híin leis asé Ruáinggattí ódode, ar kissú maincé loiyóre uitarare zulúm goijjé dé. Óto kissú din age fañs zoinna eggúa, yár age de asé Coila, Moila, Koila, Suila, Kuila, Tuila, ziín asé híine loiyé dé eriya leisot. Ar kissú maincóre de asé bolazuri luwa baiyé hókumote. Toi bolazuri loiyé dé ítara de Ruáinggar fóti. Hítarallá añáráttu fíkir gorá foribó. Bolazuri zará loiyé, tarálla yó mati za foribó. Tará loi félaiyé zettót, tarálla yó mati za foribó. Añára zettót decót zaiyum zeéñtte, Allaye zeéñtte decót loi zaibó, añára taráre de asé ódode añárar Ruáingga zator bútore aníyore de asé Ruáingga kath, Ruáinggaye zendila fá, héndila añára Alla basa rakíle taráre luwa faibolla kucíc goríyum, taráre faibolla kucíc goríyum, hár hár báiye. Zará zobordostí loiyé, mogor íinde beggúnottí leis asé, hone zobordostí loiyé, hone zaiyóre nize baze leis diyóre, añáttu loiyúm en hoiyóre loiyé. Tóile taráre tó incálla beggúne kucíc gorér, itarar leis hondila, itarar leis keéngorí loiyé, híin beggún lekí lekí rakér maincé ódode, leis asé zaga zaga. Tóile embesi kath loiyé de hítarallá bafer, noóle de hítarallá bafer. Accá, notor mazé NLD partir Aung San Suu Kyi ki hoiló de, hóde Britice hodún gour ainné de, gour hodún decót mazé eri zai, hóde añáráttu bicí duk óiye, ar tarálla yó añáráttu bicí fet furer. Kiyal goró. Britice hodún gulam ainné de decót mazé, híinoré decót mazé, híin hóde decót eri zaigóiyoré, gulam híinoré, hóde añáráttu, aijja hóde dec solaité bicí duk óiye, hone hoiyé de, Aung San Suu Kyi, buri, lendani. Añáráttu engorí honó muhtáj noó, zará ti ijjot ola manúic asé, ítara dó Aung San Suu Kyi hoibó de. Ítara nanaré guccí óile ekká ijjot bála goró, ijjot di hoó foré, nanaré guccí, dadaré guccí de étolla. Dó Aung San Suu Kyi añáráttu honó zorurot noó bazi. Aijja asé, hailla nái, duniyai ar mazé ratiya moilla har honle bazi. ekka dhor sárar sáñte nize, nizor dilor mazé ekkán dhor nái de héngori ekkán hotá uddá hoóiyoré zaigói nofaredde, hoçé hoddúr dure, 8000 kilomithar dure, mane buri, híbar nam uddá lezi diyoré hoó foré. Lezi Ong San Suu Kyi, en hoó foré. Lezi. Ala kulli hal, Allaye beggúnore hál gorouk, hár muúmenore edde, hár Rohingya báiyaindore, Rohingya zará no automatic cancel gorouk Allar mazé. Tóile behétor, e Ong San Suu Kyi ni, hóde Britice hodún goór ainné de, ítara hóde goór inoré eçé eri zaigói re, añárattú dec solate bicí duk óiye, yá ekkán hotá. Arekkán hotá asé de ki, ar Céngaire party ola ókkolore hoódde ki, tuáñra zodi taráre de asé NVC card diyóre, hóde decór mazé taráre gúrafira goittó no dódde óile tuáñra 82, 1982 kanun zibá asé, híbare de asé báñgor fán óiye. Híbare tuáñra no manor fán óiye, haré hoódde Céngaire party olaré. Añára kobik Céngaire party loiyóre yó fool ói gilam boide manúic asé. Manúic asé añárar bútore. Céngaire party loiyóre fool ói gil goi de manúic asé. Kobi NLD party loiyóre fool ói gil goi de manúic asé. Ap e duní thénge añáráre maredde. Hé duní thénge maredde. Tóile Céngaire party ola hotá yián hoiyér ar ítara NLD party ola hoódde tuáñra noni, 82 law re de asé tuáñra báñgor fán óiye en hoór. Tar mani tará baijjá bari goríyoré duniyair maincé honó eçe át de né saát dowa. Zeéñtte yiántu hoddin age, ar e fettí ekkán hotá céña goijjíl hoóde ke, giyar mazé, zero point or mazé 1000 anik manúic asé de bóle en hoil, no, añárattú bicí hom manúic asé aijjó en hoóne, ho házar asé yián goni hoóne saiyé de ke, taráttu gonibolla ar manúic íba fúrai giyói, wokto íba ar nái. Tarár mousum íba ar no solibó, tarár manúic asté asté neli zargói. Yó de asé ekzon, noni ehón uggúa manúic de asé giyar mazé zibá Abul Kalam Azad buli hoóiyoré uggúaye lis der hoódde fúna zar. Nam ki nam to hoóite no fari, mogor maincé de asé Abul Kalam Azad hoói hoóiyoré dhake bóle. Théngkhali kemor mazé. Tóiyoré 20 lomborot no ho lomborot. Íbar hotá bála gorí fore abbar tofsir gorí sáñte hoó foribó Abul Kalam Azad de asé. Bicí koumolla ham gorér hoódde fúna zar, macállah. Toi onora ziran ókkol asó, Abul Kalam Azad báiyor dákotti, híba ítara yó kissú, híbar detail mitel do. Híbaye keén ham gorér, yían zorurot. Koumor muúntu zibáye bicí ham goríbo, híbare koumor muúntu anonnán bicí zorurot asé. Hámaka, ze honó uggúa manúic, ze honó uggúa manúic, sur gorí ham no goijjó báiyain. Sur gorí ham goríba, sur ói zaibagói. Sur gorí ham goríba, sur ói zaibagói. 10 maincé yó tuáñre dei no faribó. Ar tuáñre zettór mazé 10 zonor boddua, añçta boddua no, 10 zonor boddua, e bicí boddua. Hétalla bóliyoré, tuñí de asé muúntu aizogói. Íbar ziran ókkol asó de, ítara de asé, íbar wagaira wagaira ziín asé, híbattí Théngkhalit faáthi asé de, intin faáthi faáthi beggún tulí do, tuáñra lekcaror sáñte de asé, íballai kissú dua háir maincé goríbo, toi koumolla aró age bari zai faribó, Allaye rahámot gorouk. Tóile zibá NLD party ola, Céngaire party ola, hoódde tuáñra muúmikká zai no faribá. Sorkare zibáre ziyót akkuári dibó, tuáñra yíyot zai faribá de, yar baáre tuáñra hodom mari no faribá en hoiyóre, aziya media meeting goríyoré de asé, duniyaire fúna diyé, hétalla bóliyoré, Aung San Suu Kyi ye zuab dilo de, zibá niki lendani zuab dilo de, tuáñra 82 kanunoré de asé cópok gorór fán ór. Héndilla ekkán hotá, híbar hotáttu zuab aiccé, híbar komitir torfótti. Híyar baade zaiyóre 82 kanunoré de asé cópok gorí no faribá en hoór. Lekin DTB torfóttu hoódde, hoóde, DTB r mazé hoódde, tuáñra de asé, Kofi Annan Commission zibá asé, Kofi Annan Commission or law mozin de asé, baáre zaibolla, íba bóle, yían bóle, baáre no zaibolla Kofi Annan Commission or law en hoór aijja DTB ttu de asé, céña goijjé yían. Toi Rohingya báiyain, onora decólla báfor, decór kimoti wokto wokto zar zargín guzoraiyóre decólla báfor de eçé, ekkán bicí kéyal goríbar ottó. Eén woktót mazé zodi añára koumollai essólluk ekkattá óiyoré zodi ham gorí no faridde óile, hodún hotá edda zodi ek hotá awaz di no faridde óile, sóiya. Hodúne ki goijjé ar hodúne ki gorér, NLD Céngaire party ola media meeting goríyoré de asé, aziya yían duniyaire zana diyé, tuáñra NVC card loi faribá de, toóu honómikká de asé zai no faribá. NVC card loi faribá de, honómikká neeli góli no faribá. Tuáñra ziyót asé yíyot gúrat tái faribá de, honnót Mondu asé de, Mondu udda toónot udda zaite de, card no, tokkán zala aibó card baade yó. Toi yíyot ziyót asé, ze farat asé, hé farat mazé card yían loi gúriba de, tuáñr farat. Tuáñr kaáth yián tuáñr faralla. Tuáñr farat kobí zodi sáit táit gilé, hé tuáñr farar mazé fulice sailé embesi kaáth asé né tottí, en hoiyóre embesi kaáth yián tuáñr farat. Yián tó oinno mikká gilé embesi kaáth luwa foribó, thókkan zai luwa foribó. Yián tó oinno thoónot zodi zoódde óile, Mongdur thoónottú zodi Busidongor thoónot zoódde óile, Ponzen lé hoódde yián luwa foribó. E ziyólhánar manúic ar ziyólhánat fatáile, foóñsaile, e ziyólhánatte ar uggúa ziyólhánar mazé zodi di fatáile, tóile de asé hítar kuth nombor wagaira wagaira ziyán Ponzen lé hoór héçe lekí dewa. Ite eto lombor asami, itar fail endilla, ite eilla tinnúa manúic mardar goijjé, ite tinnúa maincóre en goijjé, duwá rep goijjé, híin de asé fail uddúa cóo di feçá diriya, toi Ponzen lé hoóde cis yíanor mazé hé duggún leká. Toi zetuán gáñthi faiba, Mondhuttú Busidong zaiba cót héçe fottíyan thókkan zar ekkán, Ponzen lé ekkán, tuáñr iye, noni, agede yai ekká prai cíl ya embesi kaáth ekkán. Tinnán tinnán habos, zetuá sek fo, hétuá sekor mazé golai golai di di za foribó tuáñttí. Toi ikká zai faribá de, híyo zodi ite ordar dile, ite uggúa oke dile tuñí zai faro, noóile furai giyó goi. Toi Ponzen lé hoódde cis ín loiyóre, tuáñrattú mumikká báñga foribó de, embesi kaáth zará loiyó. Ar bolazuri loiyó de ítarallá de, bolazuri hókumote diyé de zulum gorí, tarálla Rohingyaye báfibo. Hodúne maincé bolazuri loi aiccé goi de ítarallá bóliyoré Bormar hókumote báfibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.